Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag ken nagasat nga aldaw kadakayo amin, patgenmi a dumdumngeg. Iti daytoy a gundaway, maysa manen a surat ti intay ikkan biag. Daytoy a surat ket naggapu ken ni pagayamtayo nga Romeo. Kastoy man ti linaon ti suratna. Dear Miss F, saankami nga isu ti baknang. Sakto laeng ti adda a kabibiagmi ngem nangato ti standardko kadagiti annakko. Ti kayatko ket kanayon nga isuda ti bida, uray pay idi agad-adalda pay laeng nga agingga ita ta agtrabtrabahodan. Ngem maysa kadagiti kambal nga anakko ti nakapuy ti pakinakemna. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklanna. Chanel, iha, ania ngay ti maawatmo nga incentive? Ta sika met ti Employee of the Year iti kompaniayo. Trip to Hong Kong, Mama. Ha? Tour? Talaga, iha? Itugotnak kadi met, Janelle? Siempre, di met imbagak kenka a no sadino ti ayanko, rumbeng laeng nga addaka met. Ni mamam laengen ti itugotmo, Janelle. Papa. Oh, Janos. Agtrabahoka met a nasayaat tapno makagun-odka met iti incentive a kas ken ni Janelle. Saan a dayta la umas-asaka iti kambalmo. Wen, Papa. Papa. Ni mamam ti ikuyogmo tapno makapag-relax met, ha? Sigurado a nabambanogen. Nabambannog a mangas-asikaso kadakayo nga agkabsat. Ay na, okayak laeng met. Obligasionko ti mangaywan kadakayo nga annakko. Ken maysa, nasaysayaat met laeng no dakayo nga agkabsat ti agkuyog nga agpa-Hong Kong. Enjoyenyo ti agpasiar habang ubbingkayo pay. Mama, dakay lattan ken ni Janelle ti agkuyog. Ngamin, saankayo pay a nakapan idiay Hong Kong. Saan a bale kaniak ta ubingak pay, Mama. Bareng makapanakto met idiay abroad inton next year, no addanton urnongko. Kasanoka a makapasiar idiay abroad iti kasta a galadmo? Papa? Amangan ketdi met no kanayonnaka nga ungtan ti bossmo gapu ta saanka a makaperform a nasayaat iti trabaho. Pa! Papa? Tuladem ni Janelle. Uray idi agad-adalkayo pay, kanayonen nga isu ti valedictorian. Sika met, puro kulilat. Janos? Dimo latta koman inkaskaso dagiti imbaga ni Papa. Nairuamakon ken ni Papa, Janelle. Ken maysa, pudno met a nalalaingka ngem iti siak. Dakkel ti nagdumaanta, uray naggiddanta a nayanak. Ay na, saan met ket a sika tay makuna a nakapuy. Simpleka laeng ngamin a tao. Saanka a kas kaniak a bida-bida. Dinak pakadanagan. Saanak a sapulan nga i-comfortnak pay. 25-kon. Duan a dekada a mangmangngegko dagita ken ni Papa. Isu a saanen nga issue dayta kaniak. Ngem siguradoka kadin a ni Mama ti kayatmo nga itugotko idiay Hong Kong? Final kadin dayta a desisionmo? Wen, kunak la ngaruden. Sige, sika ti makaammo. Ngem inton sika met ti agka-incentive, wenno inton makaurnongka, agpasiartanto idiay Korea, ha? Ay, ket wen a. Di met dayta ti maysa kadagiti arapaapta? Ti makapasiar iti nadumaduma a lugar idiay abroad. Wen, ket ammok a matungpal dayta. Janos? Ma'am? Sika ti ibaonko iti branch tayo idiay Singapore. Ha? Agsaganakan, wen? Ma'am, apay a siak? Ania a klase ti saludsod dayta, Janos? Kua, ma'am. Diak kayat. Amangan ngamin no diak kabaelan. Amangan no malugi pay ti kompaniayo no siak ti ibaonyo a mapan idiay Singapore. Dakkel ngamin a project daytoy. Diak sa kabaelan, ma'am. Kabaelam dayta, Janos. Ket no siak ti nangpili kenka, apay, awan kadi panagtalekmo kaniak? Ma'am, pasensiakayon. Ngem panagkunak ket nakurang pay ti kabaelak tapno mapanak idiay. Agbirokkay laengen iti sabali nga ibaonyo a mapan idiay Singapore, ma'am. Ngem, Janos. Pasensiakayon, ma'am. Diak kabaelan. Oh, kumusta ti biaheyo? Ay na, sayang ta saanka a simmurot, Romeo. Saan a bale ta adu pay ti sumaruno. Masiguradok nga adu pay ti incentives a maawat ni Janelle. Saan kadi, iha? Ay, wen, Papa. Ania ti ammotayo? Amangan no ni Janos to met ti adda incentive na. Awan lat ammoko iti daydiay a tao. Ay, wen gayam. Ayan ngay ni Janos, Papa? Adda iti trabahona. Kinunana met itay nga ag-overtime. O sige, Papa, Mama. Urnosek pay dagiti gamitko. Adda met la kadi pasalubongyo kaniak? Ta imbilinko a ref magnet, Juliet. Adda kadi? Siempre, adda. Ammok ngamin a koleksionmo dagita. Isu a gimmatangak. Agyamanak, Juliet. I can stand to fly. I'm not that... Hoy! Ha? Ay, makakigkigtot kami. Ania ti ar-aramidem ditoy siledko? Ania diay naammoak? Nga ania? Saanmo kano nga inawat ti promotionmo nga agpa-Singapore? Ay, daydiay. Wen, diak inawat. Ngem apay, sayang ti oportunidad. Ay na. Ania ka kadi? Singapore daydiay. Puro foreigner ti i-handle ko. Kasta met dagiti tattao a ka-meeting ko a naggapu iti international companies. Dayta ngarud ket. Sayang, nagdakkel nga opportunity. Saan nga amin ket maikkan iti kasta a tsansa. Ay, Diyos ko. Maipakitam koma metten ken ni Papa a nalaingka. Saanak a nalaing, Janelle. Saanak a fit iti kasdiay a trabaho. Naragsakakon iti kastoy a trabahok. Kontentoakon a kastoy kapintas ti trabahok ditoy Pilipinas. Ay, aniaka metten, Janos? Aniaka kadi a klase ti tao? Sigurado a saandaka nga ikkan iti kasdiay nga offer no saanmo a kabaelan. Huston, matitilengen ti lapayagko kenka. Ti nasayaat, istoriam man ketdi idi napankayo idiay Hong Kong ken ni Mama. Diak ammo kenka. Makapasuronka a kasarsarita. Oh, naipromote ka manen, iha. Talaga a proud ak kenka. Thank you, Papa. No kasta, dakdakkelen ti obligasionmo. Wen ngarud, Papa, isu a kasapulak ti ag-double effort. Oh, sika met, Janos. Papa. Kaano ka met a maipromote? Mano a tawenmo iti trabaho? No ania ti posisionmo idi nangrugika, isu pay la kenka ita. Diak kayat ti maipromote, Papa. Ania? Okay-akon iti kastoy, Papa. Ay, unayka metten. Kontentokan iti kasta a posisionmo? No awan sa pay urnongmo ta nagbassit sa met ti sueldom. Romeo, husto daytan. Addatayo iti sango ti makan. Daytoyto met ngamin nga anakmo. Romeo. Ni Papa met, husto koman dayta. Kontentokan iti kasta a trabahom, Janos? Saanka a ginastosan iti panagadalmo? Tapno kasta laeng ti maragpatmo, a? Aniaka kadi, Romeo? Kunak met, addatayo iti sango ti makan. Pasensiakayon, Papa. Sorry no diak maabut ti standardyo. Daytoy ti tandanam, Janos. Awan anakko a nakapuy iti pakinakemna. Naawatam? Janelle, adda la met ti rabii. Apay, dika pay la maturog? Papa. Adda koma kayatko nga ibaga kadakayo. Ania dayta? Maipapan ken ni Janos. Apay ni Janos? Ammoyo kadi a ma-promote koman iti trabahona? Actually, idiay koma pay Singapore ti pangipanan ti bossna. Isu ti manghandle iti office da idiay. Ngem dina inawat ti offer. Ay, nakapuy a talaga ti panagpampanunot ti kabsatmo. Ay na, Papa, ikkatenyo koman dayta a panagsasaoyo ken ni Janos. Saan a nakapuy ti kabsatko. Ay, pudno! Adayo a nalalaingka ngem isu. Agkambalkayo, ngem adayo a nasirsiribka. Talaga a dakkel ti nagdumaanyo. Papa, saandakami koman a pagdiligan. Papa, agdumakami ken ni Janos. Ngem ketdi, agpadakami nga adda kabaelanna wenno makuna a talento. Saan laeng a siak ti nalaing wenno adda ammona. No ar-arigan, nalalaing pay ketdi ni Janos ngem iti siak. Isuna laeng ta dina kayat nga agawen ti atensionyo. Simple laeng ngamin a tao ni Janos, Papa. Napukawan sa pay ketdin iti talek iti bagina. Ta kanayonyo met ngamin nga ibaga a nakapuy ken nakapsut. Nga awan ammona, ket daytan ti naimula iti panunotna. Isu nga uray adda koma napimpintas nga offer iti trabahona, dina aw-awaten. Ngamin, ti ammona, ket talaga a dina kabaelan. Kua, iha. Papa, agkabsatkami ken ni Janos. Saandakami koma a pagbalinen nga agkompetensia. Ipatpategko ti kambalko, Papa. Ket diak kayat a saan a parehas ti tratoyo kadakami. Agpadakami nga annakyo. Isu a sapay koma ta patas ti panangipategyo kadakami. Janos, once in a blue moon laeng a dumteng ti kasta nga opportunity. Diak ngarud kayat, insan. Okay-ak ditoyen. Adda itaka manen, insan. Ay, daytan ti kunkunak kenka. Idi damo, binagaannaka ni boss tayo a mai-assign-ka idiay Singapore. Ngem dimo kinayat. Diak kabaelan ti kasdiay a kadakkel ti trabaho, insan. Ita, dimo manen kayat. Sayang, insan. Libre a 6 months training idiay abroad. No makalpaska iti training, sus, sigurado ma-promote-ka iti nangatngato a posision. Dumakkel pay ti sueldom. Ken adu ti agbalin nga incentives mo. Insan, career advancement daytoy. Di met kunam a kayatmo ti makaurnong a dagus. Ken saanka kadi nga agar-arapaap a makapan idiay abroad? Nabayagen dayta nga arapaapmo. Saan aya, insan, a kaduam ti kambalmo? Insan, dakkel a tulong daytoy kenka. Dimon paluspusan. Sayang. Sigurado a secured to metten ti future mo no bilang laeng. O, Janos, umunaakon a rumuar, ha? Adda ngamin meeting mi ita. Masapul a masapaak idiay opisina. O, sige. Oy, ti balonmo, amangan no malipatam manen. Ay, wen gayam. Ammom, the best ka a talaga a kambal. Isu nga ipatpategka unay-unay. Dinak manen paggigilan, a. Naka-reserve iti agbalin a girlfriend ko dayta, ania? As if ever since, awan pay inyam-ammom a nagbalin a girlfriend mo. Ay na, nakaadu ka manen. Alaem ketdin ti balonmo, ta inkan. Amangan no maladawka iti meeting mo. Yes, sir. Mapanakon. Janus, iho. Ha? Papa? Daytoy ti isuotmo itawen. Ne, ania dayta, Papa? Kas makitam met, long sleeve. Kagatgatangko la iti dayta. Plinantsa ni Mamam. Papa? Dayta ti isuotmo ket ibagam iti boss-mo nga awatemon ti offer-na. Ha? Kasanoyo a naammoan, Papa? Kinasaritanak ni insanmo a Dan. Kinunana a dimo manen kayat nga awaten ti offer nga agtraining-ka idiay abroad. Pa, amangan ngamin no... Anakko, sorry, a. Pakawanennak koma no kanayonka a tagtagibassiten ken ikumkumpara ken ni Janelle. Ti ngamin kayatko ket mas ag-effort-ka pay. Diak ammo a madi gayam ti nagbalin a resultana. Ta napukawmo ti panagtalekmo iti bagim wenno kabaelam, anakko. Isu a, sorry, wen. Papa? Ammok a nalaingka. Ket deserve-mo dayta a chance. Isu a pangngaasim, anakko. Awatemon ti offer-da kenka. Manipud idi, Miss F, nagbalinkamin a nasinged iti anakko. Masansan ti panagbandingmi a sangkapamilia. Masansan ti ipapanda iti nadumaduma a lugar idiay abroad. Pasaray ikuyogdakami met nga agassawa. Ngem gapu ta agsalog metten ti pigsami, adda dagiti gundaway nga kaykayatmin ti agbati ditoy Pilipinas. Ngamin, marigatankami metten nga agbibiahe. No adda man pagbabbabawiak ita, awan sabali no di ti panangtagtagibassitko idi iti anakko nga rumbengna laeng a panangpapigsak koma iti pakinakemna. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Romeo. Kenka, pagayam Romeo. Kas nagannak, datayo koma ti rumbeng a mangtarabay kabayatan ti panagdakkel dagiti annaktayo. Datayo koma ti rumbeng a mangpapigsa iti pakinakemda iti aniaman nga aramidenda. Datayo a nagannak ti mangsuporta kadagiti amin a planoda iti biag. Ngamin, datayo a nagannak ti pangal-alaanda iti pigsa ken kired ti pakinakemda tapno sarangtenda dagiti pannubok iti biag. Ala kastan, pagayam Romeo, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.